خبري، خبري، خبري. يا نور. وقال صلى الله عليه وسلم وكان متكئا: ألا أنبئكم بأكبر الكبائر؟ الإشراك بالله وعقوق الوالدين. Nabi pada suatu hari متكئا, mesandar, duduk ini sidin. Ya, nang kadang-kadang orang Arab tu kan pakai apa sini? Apa? Pending tu kan. Pakai ihtiba, bujur nah. Kena sandar sidin. Duduk. Nah, santai-santai aja, nah, santai duduk. Datang Jibril. Sampaiakan, hai kekasih Allah, satu ucapan. Apa? Ujar Nabi, "ألا أنبئكم بأكبر الكبائر؟" Nyawa handak tahulah, jar Nabi, dosa paling ganal. Napa? Jar sahabat, "الإشراك بالله." Menduaakan nang jadi Tuhan. وعقوق الوالدين, dan menyakiti kedua orang tua. Lawan Tuhan diduaakan. Syirik, syirik, syirik itu artinya kuburan dipadahakan Tuhan, syirik. Puhun dipadahakan Tuhan, syirik ngarannya. Sampai jurang. Nyawa maminta lawan kuburan ni, anu, kenapa gerang? Unda yakin kuburan ini sama Tuhan. Nah, itu syirik ngarannya. Unda yakin kuburan sama Tuhan. Amunnya minta lawan kuburan tapi tawasul, nah itu lain. Sudah rancak muak cika dah ulun menerangakan. Muak cika tu artinya tuhuk banar sudah. Heeh. Kada apa-apa, minta aja lawan wali nang dikubur tu, "Tuan wali, ulun kada baduit," sama di sidin. Bangalih. Bah. Nah, jadi kada apa-apa minta aja, ulun handak anu ujian, anu tuan wali ai, jadi mudahan pian kena membagi kepintaran lawan ulun. Karena Rasulullah dapat daripada Sayyidina Jibril membagi Rasulullah kepada Nabi Khidir, Nabi Khidir membagi kepada Qutubul Gaus, seluruh presiden wali-wali di alam semesta, sebagai khalifah mutlak bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di samping kanan beliau ada Abdullah dan Abdul Malik. Abdullah dan Abdul Malik ini adalah pengawal daripada Qutubul Gaus. Turun terus sampai kepada wali-wali yang dikenal-kenal. Ada namanya Abdal, ada Nujaba, ada Ruqaba, banyak wali-wali di bawah ini membagi-bagi dibarian daripada Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jadi Abdal ada 40 laki-laki, 40 wanita. Nujaba, Ruqaba, Akhyar, ya Allah, itu wali-wali yang ada ditugasakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada autad, baampat pasaknya bumi, barat, utara, selatan, timur. Apa, barat, timur, utara, selatan, gitu. Di antara nang baampat ada ketuanya, namanya Qutubul Autad. Akhyar ada tujuh urangnya, ketujuh mengembara, karena di sini ada, di situ ada, di situ ada, di situ ada, betujuh urangnya. Dan tujuh ini ada ketuanya, namanya Qutubul Akhyar. Nah, Abdal itu tadi 40 laki-laki, 40 perempuan, ketuanya ada Qutubul Abdal. Jadi semua ketua-ketua, ketua ada lagi ketuanya, ngarannya Qutubul Aqtab. Nah, itu semua dapat daripada madad baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nah, ini nah membagi, datang kita ke Tuan Wali, sidin dapat dari sidin, nah, lalu pintar. Hatan ulangan tu bapijim aja bujur menjawab. Jar sidin bari. Nah. Nang syailillah yal Aidarusi, syailillah muhyin nufusi, syailillah apa? Al-madad yal Aidarusi. Minta lawan Al-Idrus madad. Yang tertulis di dalam itu apa, tihang di luar batang itu apa? Syailillah yal Aidarus, syailillah syamsis syumus. Artinya syailillah tu minta ulun berkah demi Allah, berkah, barakat Allah. Artinya karena Allah nah ulun minta lawan pian berkah. Syailillah, syailillah itu kan. Syailillah, syailillah. Ya kirim syailillah. Kan datang. Siapa masuk lawangnya Habib Husain Luar Batang, masuk mintu ja sudah dapat lindungan Habib Luar Batang. Lindungan sidin, jaminan sidin. Nah, mudah-mudahan ai datangi ja Tuan Wali nang pina handak ulangan, ujian, nah, handak kawin bilang kada sing payuan. Bedatang sudah kamari kada diherani urang jua. Ada sikung musulakan ganti ngaran jar. Muhammad, ganti nang apa lagi? Sing bagusan ngaran Muhammad. Harus digaganti ya. Kada bagus guru ai jar, kada tapi bejodoh Muhammad tuh. Nah. Itu ngarannya menyinggung Nabi. Ngaran tuh. Nah, lain jaka ngaran misalnya Fir'aun. Ayo ja ganti. Ya Allah, ganti ja. Muhammad Fir'aun. Aku misalnya mengarani lah sammaituka Muhammad Fir'aun. Aku gin bapikir mengarani. Kada apa-apa pang. Pas aku suruh ganti jaka Muhammad Musa kah misalnya. Nah, bagus jua. Muhammad Yusuf. Nah, bagus jua. Ni Muhammad Abu Lahab. Nah. Tu ganti. Guru jar ni lalakiannya guru ai hitungannya tujuh, bebinian hitungannya lapan, berarti tertinggi bebiniannya daripada lalakiannya. Jadi diubah ai ngaran lalakiannya ni supaya jadi sembilan. Kada usah. Biar aja biniannya lapan, lakiannya tujuh. Ya Allah, bapa jua. Bisa aja tujuh tu tinggi pada lapan. Kaya apa ja guru ja menghitung mulai awal. Terdahulu mana ni sambat, terdahulu tujuh kah terdahulu lapan? Terdahulu mana? Tujuh, lapan tadudi. Oh, jar, hitung, hitung. Wah, ini kada cocok ya. Pemulaannya sakit, penangahannya nyaman, pahabisannya sakit ya. Seberataan ni urang tuha tu sakit kada ada nyamannya. Makan cingkaruk kada kawa lagi, makan tiwadak kada kawa lagi. Kada kawa ai. Kada usah, yang penting tu ikam tahu kada, bila handak nikah itu pertama carii urang nang bungas. Satu. Boleh. Nang bungas tu kaya apa garang? Nang ikam aja katuju. Nya bisa jua urang madahakan bungas, ikam kada. Kanapa inya kada hakun lawan ikam? Iya kan? Belum madahakan kada bungas ai. Dah kada bungas ja. Inya madahakan itu tadi pang. Hah? Nah, cari nang bungas. Nang bungas ni kada apa-apa pang. Bungas ai. Nah, imbah tu pulang carii nang pulang sugih. Nang menurut ikam sugih tu kaya apa garang ya Allah? Nomor tiga, carii nang katurunannya katurunan ulin atau beton. Jangan katurunan bambu. Katurunan hambin. Katurunan artinya Turunan ya pang, turunan. Artinya cari keturunan tu nang urang soleh, wali-wali, ilihati jua inya dulu. Nang terakhir, cari nang beakhlak mulia. Cari nang akhlaknya tu bagus banar. Nah, di antara ampat kategori tadi tu, nah, mana nang dinomorsatukan? Tuh, nang nomor 4 itu. Biar muha bungas, sugih, keturunan urang bagus, asal beakhlak mulia. Kan kadada di situ behitung ngaran. Nabi tu menyuruh. Nah, jadi sudah kada usah behitung-hitung ngaran lah. Nang penting ada ngaran. Ikam kunikahkan lawan urang nang kada bangaran bin kada bangaran. Nah, bingung am nih. Kalau nya handak, ya silakan. Tapi itu tu pang agama menyuruh. Pertama, akhlaknya nang dicari tu, bini itu jangan sampai di atas laki. Maksudnya rasa dan harapnya tah. Wakas setinggi-tinggi apapun ujar bini, ulun randah pada pian. Wah, sebuting tah. Ini kada. Mentang-mentang gaji tinggi pada laki, mengaku harat pada laki. Mentang-mentang bungas pada laki, mengaku harat pada laki. Rasa harat pada laki itu sudah katulahan tu lawan laki. Nah, ikam mengawini itulah, kada usah, biar jujurannya murah. Apalagi larang. Bila ada urang tu nang pina harat, cekah hati, kada usah bedatang. Bungas banar guru ai jar, biar bungas. Bagusi akhlak aja, ya Allah. Insya Allah taala, munnya bagus akhlak, biar muha tu muha kada rata, kada apa-apa. Nah, munnya rata tu kan gambar. Ini kisah tadi tu artinya bahwasanya kita sabarataan tu handaklah bahwasanya al-isyraku billah. Jangan sampai syirik lawan apa? Allah. Dua, wa uququl walidain. Jangan sampai durhaka lawan kadua orang tua. Nah, iya kah? Iya kah? Abuka salasun, itu kalau Quran, Quran jar hadisnya. Paling kada nang ngaran kuitan itu nang melahirakan sorang lah. Mama lah. Jadi am bila dikiau abah lawan mama, siapa nang didahuluakan? Mama. Sidin nang maniananakan. Bila dikiau ni abah mengiau, mama mengiau. Nak, ya, sikung mengiau, sikung mengiau. Siapa nang didahuluakan? Uma. Dikiau pulang baimbai, uma pulang, abah kada bulih bahiri. Abah handak minta tukarakan rokok, mama handak minta tapasakan baju. Mengiau lawan kita. Nak, ya, jadi jar sikung, nak, baimbai, ka mana kita bukah? Ka uma. Lalu jar abah, eh bungul. Ka sini nah, tukarakan rokok lu setumat. Kenapa jadi mama nyawa nang dikabulakan? Ini ngarannya abah bungul. Kada tahu di aturan ngarannya. Bila taimbai, bila kada taimbai, dan bila abah mama bakiau kita sembahyang sunat babatal, entulah sembahyang sunat, mun sembahyang wajib jangan. Kalau nak di sidin, mama nih mah abah baelang mangatok lawang, kita sembahyang sunat, baampih, pinandu pang suara abah nang baelang, pinandu pang suara mama, termasuk dari itu bunyi napa? HP. Pokoknya bila abah manelepon tuh pasti abah, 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 jar nang anunya nih. Apa ngarannya? Nada deringnya nih. Pinandu bilanya abah manelepon pasti nada deringnya itu baampih kita nih dikiau kuitan. Kuitan ngiau. Sembahyang sunat. Amun sembahyang wajib kada, begana aja kita. Nah. Untuk Allah hukum dah. Dasar kaitu bila dikiau abah, dikiau mama, wajib kita sembahyang sunat tu baampih. Nah, kecuali sidin melihat di anak sembahyang di sidin. Kawa aja sidin mengerti. Tu gin baampih aja. Langsung, ada apa ma? Ada apa ba? Aku jisi nggak sing duitan. Nah, jadi aku minta duit lawan ikam. Iya kah? Berapa ma? Berapa bah? Aku minta 100.000. Hari ini aku handak nukar itik. Aku kacar liur lawan itik. Iya kah, Ma? Ada ai ulun duit, Ma ai, 70.000. Nah, ulun membari pian, ridha ulun dunia akhirat. Anak mana yang hatinya seperti itu zaman sekarang? Anak mana yang mampu tulus membalas ketulusan sang orang tua? Susah mencari anak seperti itu. Susah banget. Allahu Akbar. Hah? Datang pulang isuk sidin. Hah? Tukarakan gula pulang. Datang pulang isuk minta tukarakan baras pulang. Nah, maka kita laki-laki harus mendahulukan kuitan. Bini nomor dua. Bini nomor dua, kuitan nomor satu. Mintu kalo hukum. Hukum mintu kalo. Nah, kena pas bulik kuitan, tukarakan baras, sidin pang minta, kita kada jua pang bapikir, sidin nang minta. Nukar baras apa, 2 litar. Kita ni kilam-kilaman jua, tapi sidin minta. Duitnya ada, bari ai. Duitnya ada nih lah, duitnya dada. Bini lalu aja tuh. Nah, napa pian bari mama, mambari abah, di rumah kada babaras. Nah, ni ngarannya bini nang kada bamuha nih. Aturannya bangga bisi laki nang menomor satukan kuitannya, berarti inya ni surga nih, kawa sorang umpat ka surga. Binian ai, karena disambat bungul tersinggung. Berarti bisi laki nih tahu di kuitan. Tapi laki nang bijak jua, ya Allah, kuitan dibari, sorang pulang ada jua bari bini seadanya nih, biar sorang kada sing makanan, biar sorang kada sing minuman, asal kuitan diutamakan, bini dimakani jua. Ini tebarungan bisi kuitan nang diulah Tuhan ujian lawan sorang. Mang bahari jua sorang mulai lagi betianan 9 bulan 9 hari, banyak banar kelakuan nang mangalilu. Dalam parutnya mangalilu sudah, uma tu mangidam mancium kukus knalpot. Knalpot tu diiringi sidin mintu nah. Kelakuan sorangnya tu dalam parut kuitan. Melahirakan pulang nang ngaran melahirakan antara hidup lawan mati. Bayarannya pulang operasinya ma 15 juta. Ayo. Kada gagampangan. Imbah lahir pulang sorang jaka pang sehat gagaringan. Satumat ke doktor, satumat ke rumah sakit. Balum lagi umur sekolah, bayar SPP, bayar ini, bayar itu, kuitan kawa terus membayari. Padahal sidin gin kilam-kilaman. Sekarang sidin menagih baru sebulan. Kenapa jadi permasalahan? Umur kita udah 4 sampai 30 tahun, itu sidin kada pernah menguya sama sekali. Sidin minta sekarang hari-hari sebulan. Kenapa itu diangkat ke permukaan? Harusnya sebelum kuitan meminta tuh sudah berpikir. Ini nang lalakian-lalakian nih lah. Nang bebinian-bebinian kadada tugas lagi dulu. Nah, apalagi pulang nang, Masya Allah, rezeki labihan ada, bari tambahan. Dilihati kuitan, kuitan dilihati. Kuitan nih dilihati, ya Allah. Asal sidin makan, minum, ibadahnya nyaman, banunya nyaman, nah, kada kawa ai ngaran bisi kuitan. Kada kawa ai, kaitu am sudah hidup, ngaran bisi kuitan. Ya Allah. Paling kada nitu kuitan nang harus digaduh tuh, nang disayangi, dipelihara. Nang kadua napa? Peguruan kuitan jua. Mintuha pang kuitan jua. Bila sudah bisi guru, bisi mintuha, bisi kuitan, katitiganya kana tuh. Ya kalo? Han, dahan ai. Kuitan nang di rumah aja kada tegaduhi. Mahaul aja pupuan aja koler, mahaul pupuan koler. Muka itu kada usah mahaul kuitan. Masing-masingnya mahaul. Ya apa? Mbah, sikung buat, sikung buat, sikung kada, gurunung. Sikung handak ini, sikung handak itu, bagak. Apa mahaul kuitan itu? Ileko. Baik nukar ba anu ayam titiga hiris, ya lah. Anu nasi sedikit sewadah. Julung lawan Habib, Bib. Nah, bacakan doa arwah sagan abah ulun. Nah, sidin makan, pahalanya sagan arwah abah. Ranai daripada pupuan, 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 kalahi. Mahaul kuitan bakalahi, bungul banar kalo. Ih, kada paham jua kok. Kuitan dihauli, kenapa jadi bakalahi? Kita kan adat, adat bukan adat tapi ibadat lah. Kita disuruh mahauli, mahadiahi kuitan tu setiap saat, gitu lah. Kadanya nang mahadang nang anu ja pang, Bib, ya lah. Setiap saat kita tu harus meingati kuitan. Dan si anak tanpa memberi hadiah pun lawan kuitan, pahala anak sudah sampai ke mana? Ka kuitan. Waladin saleh yad'u lah ay ya'budu. Baibadat si anak dapat abah lawan mama. Ya Allah. Nah, baik. Sekarang ada nang imbah meninggal tu berapa? Meniga hari, ya kah? Karena roh itu naik ke rumah. 3 hari imbah dipatak, roh tu naik. Ke mana naik? Bisa aja naik kada ke rumah nang anak, bisa naik ke rumah keluarga. Kenapa jadi naik ke rumah keluarga? Di rumah anak dilihat sidin kadada nang disenangi sidin. Di rumah anak sidin malihat bacangkut harta. Sikung menyikung kadada nang diketujui sidin. Bukah sidin ke wadah keluarga sidin nang lain. Datang ke situ. Baapa, apa panderan mun nang malihat? Mun takana nang kada malihat, ya nang lalu bahadiah meniga hari tu, dudukan meniga hari. Ayu sidin kada datang. Kenapa sidin kada datang, jar? Hah, atan garingnya sidin kada digaduh, atan garingnya sidin kada dikeluari duit, malah duit sidin nang dihabisakan. Mbah, galang sidin dijual, Bib ai, kakalung sidin dijual, sudah maubati, jar. Maubati abah ni garing, galang jam jual. Napa lagi nang dijual? Galang jam abah dijualnya, abah banyak pang bisi Rolex. Jualnya sagan apa? Obat abah. Batu pulang kena apa, pahumaan abah dijualnya. Sagan apa? Obat abah. Bungul jar nang kuitan. Balum dah mati pikirannya kaya itu dah. Mati sidin meniga hari, kada harapan datang sidin ke situ. Ke lain sidin. Kena ada pulang, ada berapa? 7 hari lah. 7 hari, berarti apa? Menyelawi kan 15 gas, 15 menyelawi lah, maampat. Itu roh pulang bulik mendatangi. Sampai 100. Nih, imbah tu kada lagi. Imbah tu hanyar mahaul pulang. Nah, itu aja lah. Itu aja kah? Kenapa kada tiap Jumahat pang jakanya memberi hadiah lawan abah mama? Kada piyu kada. Hah? Yo, kiawi urang belima, masakakan rawan. Makani sagan abah mama, pokoknya khususan abah wa umma. Oh. Apa susahnya? Ngalih guru ai jar, engken-engken dingsanak ni jar bapupuan sorang. Kuitan-kuitan sorang. Ayo lakasi nah, tampulu masih hidup. Mun sudah mati, napa lagi nang dihayal? Ayo, situ. Mbah Jumahat urang ka masigit tu nah, Bib. Makani betiga. Nah, sagan siapa? Abah mama. Aja makani ja urang nah lah imbah bulik masigit, imbah urang ni bulik masigit, makani ja ikam kada bataha pang, rajaki datang mangalir. Nang nyata ikam kawa tarus memakani urang tu, walaupun ikam gawian tu misalnya bajualan amas. Pahalanya sagan abah, sagan uma, kada gagampangan, himung. Nah, kena pulang sagan paguruan, ya kuitan jua lah. Maulah kada, ya lah. Nah, sagan kuitan, sagan guru, sagan mintuha, ni nah nyata dulu. Belum lagi nang lil muslimin wal. Nah, makani it'amut ta'am, makani urang pahalanya sampai. Mun kada percaya, mati dulu pian. Ayo tempulu, aji kam nalah generasi-generasi akan datang nang mina krisis ekonomi nih, basadakah haja amalannya, insya Allah sugih, karena aku yakin urang kawa basadakah, urang sugih. Minum dulu nah. Mun urang miskin kawa basadakah, mun urang sugih kawa basadakah. Allah. Nah, bilanya kita nelah mati kuitan, kada heran-heran lawan kuitan. Mati kena kita, anak jua kada heran-heran. Percaya aja. Biar kamu wasiat betulis di atas kertas cap setempel, perangko pulang cap burung. Betulis pulang siapa kada maamalakan, kada ridho dunia akhirat, tetapnya kada gawi. Mun kita jua lawan kuitan gitu. Insya Allah, nang bebinian-bebinian ni ada bisi kuitan, ya kalo, nah, minta izin lawan laki, handak memakani urang bedua betiga, nah, sagan siapa? Sagan arwah abah, sagan arwah uma. Ujar nang laki, kada usah ikam, aku nang maaturnya. Nah, karena itu abahku jua mintuha. Menyamannya telah asa kada madai kalau kada memakani urang nang ini. Amalan masuk surga tu jangan sampai urang lain cilaka. Beri keselamatan, paling kada kita assalamualaikum kita. Mudahan nyawa selamat tu paling kada, mun kawa pulang selamatakan urang ya pajalannya nang supaya selamat, aman, damai, tenang. Afsus salam wa at'imut ta'am, makani urang. Wa sallu bil lail wan nasu niyam, sembahyang tengah malam, wasilul arham, dan lawan kula lawan keluarga jangan putus. Tadkhulul jannah bisalam, au kama qala Nabi. Mudahan, mudahan. Ini nang kita belajaran ilmu ni nah, jangan engken. Pokoknya urang menuntut ilmu tu jangan engken. Siapa engken belum bujur nuntut ilmunya, bisa. Nah, itu tuh lah, ganang kuitan. Sehari-sehari tu Fatihah ampat, sehari-hari tu ada menyumbang sagan apakah, biar nang 100 rupiah, ting tong, sagan abah mama ni di celengan, ting tong. Nah, atau sagan ada urang baojek, urang manu berapa, 1000, bari 1500, 500-nya bahadiah lawan ojek. Sagan apa? Abah mama. Di hati kita kada pernah hilang abah mama, karena ujung rambut sampai ujung batis ini adalah menek abah dan mama. Bujur kada? Jadi nang nampak ini abah mama, bukan kita. Kemudian lagi nang kedua, guru. Karena guru ini di atas abah dan mama. Karena guru ini aslul kita. Asal segala sesuatu itu guru, karena guru adalah mazhar bagi Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Maka dari karena mazhar Rasulullah, maka guru ini adalah asal batang tubuh dan rohnya kita. Kalau kuitan itu batang tubuh aja yang menyebabkan kita lahir, maka guru adalah asal daripada rohnya kita. Maka dengan sebab guru, roh kita hidup. Sebab guru, roh kita bisa ini, bisa itu. Maka guru di atas lagi dari abah dan mama. Guru yang di mana? Guru murabbi mursyid. Nah, mudah-mudahan, nah, ini kuitan nang ada ini aja dulu nah dibaktii. Ya Allah, garing kada diherani, mati kada diatari. Balum sidin mati, babagi waris sudah gelang jam. Gigi amas sidin dihungkil. Banyak. Ala unabbiukum bi akbaril kabair. Al-isyraku billah wa uququl walidain, wallahu a'lam bissawab.